Apenas Tintero, 46 kilómetros hay que navegar, donde hay buenos y malos y algunos en el medio. Con Cuphead y Mugman me darán la razón. Con ellos los problemas nunca terminarán. Muchos amigos estos tontos harán. Hay que ayudarlos o se pueden perder. O no de ese sujeto se hagan a cuidar. Y si buscan diversión, buscamos diversión. o sentir escalofríos, Pues hace escalofrío. enfoquen que nos vamos. Bienvenidos al show de Cuphead. Bienvenidos al show de Cuphead. Hola cracks, hoy estamos en un nuevo video. Vamos a jugar hoy Cuphead. Cracks, hoy no estoy con Spider Chris ni con mi primo. Hoy quise grabar un video solo, pero tranquilos cracks, pronto viene un video de Cuphead con mi primo. Díganme en los comentarios que quieren que juegue para jugarlo y grabar un video, ¿ok? Entonces hoy vamos a jugar Cuphead. Cracks, les pido que se suscriban y que le den like, porfa, para que me ayuden a sacar adelante. No les estoy obligando. Si ustedes quieren darle like, si ustedes quieren suscribir a mi canal, ustedes verán, cracks. Estamos jugando a coger. Hoy no sé cuánto tiempo voy a jugar, pero voy a jugar por una media hora. Vamos a intentar pasar las ranas. Acá en Colombia son las 8:14 p.m. Perdón por... Bueno, dependiendo del país que sea, si es de mañana o de noche. Bueno, pues en Colombia, en Pradera. Perdón por grabar tan RT, cracks. Perdón por eso, sino que te atendí. Porque mi mamita, entonces... Vamos cuando esto cargue. Cracks, estoy ya cargando. Si apenas vienen viendo esta parte, coge porque mira tanto. Como vieron al inicio del video con mi intro, y ustedes vieron que eso decía ahí show de Cuphead, pero no es juego, sino que venimos por ejemplo al juego de Cuphead. No, pero es que lo saqué de Netflix, o sea, eso es de YouTube, pero yo grabé una con Netflix, pero para que no se vea así todo chorreado. Entonces lo grabé de YouTube. Así que aunque fuera youtuber no voy a ganar, no ganaría plata. Y ustedes vieron como yo tuve mi intro, ¿no? Eso es lo que se me ocurrió desde el inicio de los capítulos de Cuphead. De ahora en adelante van a ver los inicios así, ¿ok? Nos vemos cuando esta monda cargue. Ya saben la táctica de yo y Cristian. Súper fácil la primera parte ya. Ya que hay que hacer esto. ¡Cup! Perdón por eso que está tan lento y no que yo no sé qué. Que mi celular está como dañado. Entonces aquí hay que hacer así, ¿no? ¡Pum! Yo me vi un video de cómo vencer a las ranas de Cuphead, pero no lo hice así como de a propósito, ¿no? Perdón por ese silencio tan incómodo, pero es que estoy concentrado. Bueno, aquí nos hacemos hacia adelante. ¡Ay, tan rápido! ¡Ay, cracks! Ya saben, ¿no? Ya saben. Cracks, ya sé cómo. Ya tengo...
bueno, no tengo hacks, no, porque no me vayan a geniar los creadores de copiado que no lo quieren hacer. Ay, cracks, yo sí soy un estúpido. ¿Vieron usted? Si ya vieron la vida, ya saben qué es lo que significa. Cracks, tengo la vida extra. Ay, Dios mío, qué dolor de cabeza con esto. Ay. No sé por qué tenía eso así, la verdad. Lo siento, pero solo gastamos tiempo en eso. Gastamos una vida, mejor dicho. Y otra vez eso, joder. ¡Ay! No. Uf, cracks, yo no sé ni cómo estoy sobreviviendo aquí. Yo no sé ni cómo estoy sobreviviendo aquí, pero allá veremos. Allá vemos cómo. Es que me están saliendo puros doritos. ¡No! ¡He resbaló el Cuphead! ¡Ay, cracks! Esto ya está como fácil, ¿no? Está como fácil, papu. Está como... ¡Oh! ¡Cracks! ¡Casi me lo paso al iniciar del video, cracks! Ay, esto se lo tengo que decir a Spider-Chris. Esto lo tengo que decir a Spider-Chris, que ya este nivel hizo re fácil. Aparte que la fase 2 ya hizo fácil con el Splash, creo que llama eso. Es que sigo un muchacho ahí que no le voy a decir su nombre porque... No, porque no me paga. Pero es bueno, ese man les dice cómo vencer las ranas y todo eso. Por eso es que más o menos, bueno, solo sé un truco de él, porque es que yo no tengo buena memoria, digamos que se me olvida rápido, ¿no? Es que, cracks, esto ya está tan fácil. Bueno, no tan fácil la maquinita, eso tenlo por seguro que no está fácil. Pues ya escucho una conversación allá, sino que... Ay. No, no. Eso fue una tremenda basuriña. Ay, mi cabecilla. Ay, muriña. De suerte no he morido, ¿no? Que nos salgan lo más fácil la de los saltitos esos doritos. Solo necesitamos un super cracks. Es que hay que calcular bien cómo saltar. No, cracks, es que me había tirado una moneda y teniendo ese coso en la cabeza, ¿cómo no? Parece que nos vamos... Uy, la otra vez estuve súper cerquísima. Ahorita le digo a Spider-Chris que a mi video. Últimamente no subido videos porque está muy deprimido ya que nadie me ha suscrito. Aunque... si me piden que lo salude, lo saludo. Pero es que estoy como... No me dan ganas de subir videos sabiendo que a nadie le gusta. O que nadie los ve. O que nadie se suscribe. Es que para cambiar al mismo tiempo del coso ahí. O sea, digo, para cambiar al mismo tiempo cuando estamos disparando el splash al normal. Es como difícil. Creo que nosotros nos equivocamos y creo que a esta rana, la del ventilador, le quitamos más. Porque está arriba. Yo no sé ni cómo estoy sobreviviendo ahí. Ay.
Ay, joder. Aunque este ya me lo sé más o menos porque me estoy viendo videos. Ay. Ay. Es que este hay que hacer para atrás. Ay, yo no sé ni cómo sobrevivir. Sí. ¡Ah! Es que solo necesito que la máquina me dé el de los saltitos y ya. De los saltitos que para mí es difícil y para Cristian es fácil, pero no lo puedo superar, y no que está haciendo el tonto y la idea es... ¡Ay! ¡Basura! La otra vía era para gastar por si acaso en el de... Cuando las nenas se unen calvasivamente. Cuando se autotragan. Ah, miren, vea, cracks, así al inicio le quitan más vía. Cracks. El que me dijo algunos trucos, man, me dijo que en la segunda fase nos hiciéramos el super. Y yo dije, no, creo que es mejor para la máquina, porque así uno le quita mucha vía. Es que iba a tirar, se los juro que iba a hundirle a la bola esa azul allí. No. La otra esto es súper cerquísima. Solo necesitaba el super y ya. Usted ni cuenta ya cuando cambio, cuando tengo el espacio y cambio al otro, ¿sí o no? Es que lo hago tan rápido, ya de jugar tantas veces, aunque no hemos jugado tanto. Hemos jugado la verdad muy poco. Cracks, con 4 vidas. 4 vidas, cracks. 4 vidas. ¿Qué he hecho yo para ganarme este desprecio? Ay, cracks, me activé el ultra instinto. Y la moneda me lo quitó. Ay, cracks. Estamos a punto de ganar como para perder ahora. Uy, yo no sé ni cómo sobreviví a jamonear. Ay. Sí, cracks. Cracks, no lo hemos pasado. Cracks. Este video ya
ya casi acaba, cracks. Uy, no. Ay, este video lo tiene que ver Cristian. Taje lo muestro. No, cracks. Pasamos la cara. Duramos mucho. De hecho, ¿saben qué? Les voy a decir la verdad. Eso sería como mentira, porque nomás pasaron desde ahora como de los capítulos de Cuphead de la Rana. Nos pasó un ratico como un episodio y lo pasamos. Pero venga, les digo, crees que la verdad nosotros grabamos como 4 videos más y no lo pasamos. Como 4 o 5 videos más. Y no nos los pudimos pasar. Y dije, ay, ya que estoy acá donde mi abuela, voy a seguir jugando un ratito y hacer un video. Es que cracks, nosotros... no, mentira. Es que nosotros hacemos eso porque a ustedes seguramente les parece aburrido estar viendo videos. Estar viendo y viendo videos de niños perdiendo y perdiendo y perdiendo. Ex mapa. De hecho me voy a hacer un ataque. Hacks. Eso es lo que querían para saberme Dígame. Ay, creo que quité el juego. Bueno, cracks, nos vemos cuando...